Halo. Dobar dan kolega. Dobar dan. Htjela bih vas pitati jeste li primijetili nedavne izmjene u porezima? Nisam. I da vas još upozorim da Porezna kruži našim područjem ovih dana pa da pripremite knjige i sve što je potrebno. Pripasit ću, hvala. Ajde, bog. Joj, onaj njeni porez. Nije nikad dobri porez ne bila pa će sad doći. Naprijed. Porezna. Dobar dan. Tara Butorac. Bruno, izvolite. Treba mi knjiga primitaka i izdataka, knjiga prometa i uvid u prijavu poreza na dobit. Evo sekund. Evo. Ne, to nisu te knjige. Ovo što sam vam rekla mi treba. Ali kako, to je to? To nisu te knjige, gospodine. Ali imamo samo te knjige, imamo mi malo i pametnije posla nego te knjige voditi. Te knjige trebaju mi knjige primitaka i izdataka, knjiga prometa i uvid u prijavu poreza na dobit. A da vi zašmirite na jedno oko, imamo ovdje 50.000 eura u sefu, pa može. Te novce iskoristite za kaznu, za nevođenje poslovnih knjiga i pokušaj podmećivanja poreznog djelatnika. Izvolite. Hvala. Halo. Dobar dan kolegice, samo da vam rečem da sam prošlu srijedu bila na jednoj od radionica projekta Edukacijom do uspjeha i baš je bio jedan dio o porezima. Ma, kakva edukacija, upravo gledam toplice, a i taj dan imam frizuru. Ma, bit će edukacija, ništa od toga. Ćao. Napred. Direktorice, došli su ulagači iz tvrtke Adidas. Neka uđu. Naprijed. Dobar dan. Kava, to kava, drago mi je. Kava, sjednite. Izvolite. Dakle, mi smo iz Adidasa i naša je firma zainteresirana za proširenje svog poslovanja, pa nas zanima jeste li vi za suradnju. Naravno, to će se jako dobro odraditi na moje poslovanje. Čuli smo se ranije s vašom tajnicom i pripremili smo jedan ugovor koji vi malo pogledajte i svakako se ne čujemo za kasnije. Može. Hvala. Hvala. Evo, ja sam promotrila ugovor i pristajem na suradnju s vama. Ugovor mi se čini u redu i... Super, onda još da potpišemo i idemo. Može. Izvolite. To je to i bit će mi drago poslovati s vama. Također. Propala mi firma, nemam kune u džepu. Ne brini. Ima nas još. Konobar 3 duple. Stižu. Do godine bi trebali otići na edukaciju. Imaš pravo, trebali bi. Da, trebali bi. Za edukaciju. Za edukaciju. Da nekome sabotira